Хакасияда шасқы басталарының үртің тоғыр көресшен службалар, ал шөптері пастары, алай бөпостары шөріп, шарыдығыла тоғыстар апаршалар. Бұтысты шелер ұдап болып, ебір кізі тың құрпарша. Анзы тезен үрттердің құрғыз ағылша. Бе аймандағы ұлығын оңып алын шөбі, анды қиялына қиысқалар үшін шылсай сезінерігілік шөрім іштірше. Оларға бұ керекті шақсы болыша орындағы почта тоғынжызы Альбина Шипсаракова. Шасқыды алдағы болғаны шұртық жа, бұстан еспайын қайырлап қалар, базы хостей шұртып жатқан кізлерге қорғыз ағылбыз үшін ұлымны сергік тұғындырға керек. Аға қозы әрақ немізді ағыбан зұғақшы. Анзының үдөк сезіктік болырға қығырша орындағы ұстығы пастағы. Тоқса паша от чтоб хорог от үштүбен ыргызлар чтоб суга уже неме бул барган чого жок чтоб сугам кызлар паларын постпаны чтоб улардан андык чажынар бишөс и кызларга тарыпшөс алдагы чонга. Бүлі қысқыды тың қаттық соқтар тұрбанар, шағыбын соқпусының дөкілі шабынығын. Анзы тізін кізілерге балық жырға, басы аның жа хосте аларзар ебірбен көні ештүрір мұндай берген. Сағым запус еледі шуға, брешерлерді ол азыл барған. Шешілінің қайдығда тұзынды ағын соқтың сезіктік боларға керек. Қалғанша екі жыл арасына бұ аларды қиялар сығысыла баршалар. Өрінемізді базы бір сай бол барған. Шыл басылғының үсай іштбарған сөз тілінді бір күзі пұсақтына барысқын. Отанызының қорғысты түгі жылғы жас қызын, жай қызын қыз жақ суға соғыдың барысқын. Ну, да болған, а бұл күзі да бұл бұсынан пұсақтына күш барған күзі да бұл үш. Назының қорғысты, конечно, ашырғысты. Ұлық нонаптағы шоны базып бір сұруқ сағы сұрыча. Ол алда әйін тұшатқан тұролар. Октябрьской орамады андық тұролар бар оқ. Дынығдағы ұжа Валентина Ачтаева хосте тұшатқан шұрттың қаринда шылардың шыл шатқан сөпсіп тыс бербенже. Ұламоқ мұнда тұролар тың шағын орнықшалар. Біздің мұнда хосте тұруды қорқыстығы, үштің қорқыстығы білемі. От найлы хоя уж сварган огороды, кизе чушты вежа ответственный кизе шоу. Если пренем и пухпарзы, анта пис подряд парыпс по улице. Ана ушин хайди, неме хайдар обращаться же, кемнен болзах зурюга пельбинжим. Ана ушин неме найле чуреки из шоу же. Ам пожарлар найле кипульцем. Хакасияда вообще көп жоқты жерлер, пожарлар. Бүл шасқыды бе аймандағы ұлық нонаптың басқы, өрттің база суғдан қорғыз жоқ болар шарыдығылық доғыздар, хосте түрт алды апарылғанар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, үнедің хабарларға.